हाय एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मर्चेंट नेवी डिकोडेड। मेरे साथ है हार्दिक मटपाल, जो कि देहरादून के रहने वाले हैं, केंद्रीय विद्यालय ओएफडी के पढ़े हुए हैं, IMCT में 1899 रैंक और अभी एंग्लो ईस्टर्न में इनका सिलेक्शन हो गया है फॉर फरवरी 2023 बैच। सो आइए इनका आज एक टेक्निकल राउंड लेते हैं, इनका टेक्निकल इंटरव्यू देखते हैं कितने पानी में आई है। सिलेक्शन एक बात है, बट ये जो वीडियो बन रहा है इसमें क्रॉस क्वेश्चनिंग भी होगी और ये वीडियो आप जैसे बच्चों के लिए है जो कि अब आगे तैयारी कर रहे हैं। ये रैंडम क्वेश्चंस है और ये किसी भी कंपनी पूछे गए हो सकते हैं। सो डोंट थिंक कि ये एंग्लो में पूछे जाएंगे या ग्रेट ईस्टर्न पूछे जाएंगे, सिनर्जी में, स्कॉर्पियो में, ये कहीं भी पूछे जा सकते हैं। सो लेट्स जस्ट स्टार्ट। तो भाई बताओ मुझे पहले तो, व्हाई डज ओशन अपीयर ब्लू? Sir, according to Rayleigh's law, scattering of light is inversely proportional to the wavelength raised to the power 4. So, blue light has the least frequency, and that's why the scattering of blue light occurs most. And the water molecules of the oceans are not able to absorb that light. That's why oceans appear blue to human eyes. अच्छा, in Vibgyor, which has the maximum scattering? Which color has the maximum scattering? So, violet, because it has the least wavelength. Then indigo, then blue. Then why does water appear blue and not violet? So because the violet, indigo and blue has the lower frequency and almost the same range of frequency. That's why when they mix up, they combine a one color which appears blue. हाँ, वॉयलेट का अपना को कलर नहीं है दैट वे। सो वॉयलेट इंडिगो का अपना को कलर नहीं है, तो जब वो ब्लू आता है अगले में तो वो मिक्स करके ब्लू कलर ही दिखाते हैं। दैट इज वन थिंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यू टॉक्ड अबाउट रेलेस लॉ, यू टॉक्ड अबाउट स्कैटरिंग, यू टॉक्ड अबाउट वेवलेंथ इन दिस क्वेश्चन। टेल मी व्हाट इज वेवलेंथ? So wavelength is the ratio of speed of light to the velocity of a wave. And velocity in which unit and speed in which unit? So speed of light is in meter per second, which is approximately taken as 3 into 10 to the power 8, and velocity of that wave, the unit of velocity of that wave should be also in meter per second. Okay, चलो चलेगा। What is scattering? Next question. So scattering is a phenomena in which the white light scatters into its 7 constituent colors. Okay, चलेगा। What is refraction? So refraction is a phenomena in which the velocity of a light changes when it moves from one medium to another medium. Velocity changes and the path also changes, or path remains the same? So path also changes. What is difference in refraction and reflection? So reflection is the bouncing back of the light in the same medium, whereas refraction is the moving of light from one medium to another medium. In short, in reflection, medium appears the same, medium is same, but in refraction, medium changes. Okay, आगे बढ़ते हैं। Next question. What is Archimedes principle? So Archimedes principle states that if an object is partially or completely immersed in a liquid, it experiences an upward force known as buoyant force, which is equal to the weight of the body, which is equal to the weight of the liquid displaced by the immersed part of the body. Okay, what is weight? So weight is a force. Weight is a force, and it is a force which is experienced by us on the ground level. I'm not, but weight is I'm not sure, sir. But weight is a scalar quantity or a vector quantity? So weight is a vector quantity. You sure? Yes. Mass? So mass is a scalar quantity. अच्छा, what is the unit of mass? So unit of mass is kg, kilogram. Okay, चलेगा, बच गए। What is ideal gas equation? So ideal gas equation states that PV is equals to nRT, where P is the pressure of the gas, V is the volume of the gas, N is the number of molecules, R is the universal gas constant, and T is the temperature taken in Kelvin. Okay, what is the value of R? So it depends on the values of the volume and the pressure. As the major value we take of R is 8.314 joule per Kelvin per mole. बच गए। गुड आंसर। ठीक है, सेटिस्फाइड। ठीक है, चलो मुझे ये बताओ कि नेम 3 कैनाल्स। So Suez Canal, Panama Canal, and Kiel Canal. वेयर इज कील कैनाल लोकेटेड? Sir, I don't. Sir, Kiel Canal is located in the above of Mediterranean Sea, means in the northwest side of the Mediterranean Sea. It connects North Sea to Baltic Sea. चलेगा। ओके, बाल्टिक सी की बात करते हैं। डू यू नो एनीथिंग अबाउट बाल्टिक सी? No, sir. All countries, can you name 2 countries which surround the Baltic Sea? No, sir. Okay. Okay, name the 2 seas near to surrounding Indian subcontinent. So Arabian Sea and Java Sea. Java Sea or Bay of Bengal? So Bay of Bengal is not a sea, I think.
अच्छा, बे ऑफ बंगाल इज नॉट अ सी, आर यू श्योर? जस्ट बिकॉज उसे बे बोला जाता है। चलो मुझे बताओ, व्हाट इज द डिफरेंस, व्हाट इज अ बे? Sir, bay is a water body which is almost surrounded by the land, and it has a wider mouth opening towards the ocean or So sea. that is why it is a bay, it is not a sea for you. चलो, I will take that as a yes, good answer. तो मुझे बताओ जरा, what is a strait? Sir, strait is a gateway which is used to navigate the ships from one water body to another water body. Example? Sir, like Strait of Makassar. Strait, sir, Sunda Celta Strait. अच्छा, where is the Sunda Strait located? Sir, it is located in Indonesia, and it connects Indian Ocean to Java Sea. It is Okay. in between Sumatra Island and Java Islands of Indonesia. पॉइंट्स वेल टेकन। एक चीज मैं आपसे बताना चाहूंगा, प्लीज डोंट जज, बिकॉज इंटरव्यू में इंटरव्यूअर कुछ भी पूछ सकता है। लाइक आई जस्ट गो विद द फ्लो ऑन दिस पॉइंट, मुझे लगता है बच्चा क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, एंड आई कैन आस्क यू एनीथिंग। अगर मेरे से पूछो कि 10 में से शायद उससे 7 क्वेश्चन मुझे भी ना आता जो कि हार्दिक को आते हो, बट आई वुड स्टिल रिक्वेस्ट यू ऑल टू, जो भी आपको आंसर्स लगे कि हार्दिक ने सही नहीं है, तो प्लीज आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।